Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte hazırlayacağımız şık anahtarlıklarımız var. Gördüğünüz gibi kedi formunda istediğiniz boyda hazırlayabileceğiniz böyle farklı görünümlere sahip rengarenk kediciklerimiz var. Bunları birlikte hazırlayacağız arkadaşlar. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi anlatımımıza geçebiliriz. Şöyle orta kalınlıkta iplerim var. 4 numara şişim ve ilmek atarak başlayacağım. İlmeklerim için buradaki ilmek sayısı, daha doğrusu yapacağınız boyutla alakalı küçük bir boy çalışacağım ben. Ama yine anahtarlık olarak düşünürseniz ve ipinizin kalınlığını da hesaba katmanız gerekecek. Çünkü ciddi manada fark edecektir küçük bir ürün olduğu için ilmek sayısı. Zaten video içerisinde de görünecek benim yaptığımın boyutu. Yine ellerimle alakalı görebilirsiniz boyutunu. ...20 ilmek atarak başlayalım. Ve örgümüzü örelim. Son ilmeğimi attıktan sonra şu kısmı düğümlüyorum. Ve düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir detay yok. Bir dikdörtgen oluşturacağız sadece. Önce ters yüzünü ördüğüm için tersten başlıyorum. Ardından da düz yüzüne geçeceğiz ve sadece düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Dümdüz bir örgümüz olacak. Ardından dikerek ve işleyerek kedi formuna getireceğiz. Kolayca yapılabilecek bir anahtarlık. Boyutunu büyüterek oyuncak formunda da örebilirsiniz. Birçok şekilde değerlendirebileceğiniz bir model. İlk sırayı böyle tersten örüyorum. Daha sonra düz kısma geçiyorum. Sonrasında da zaten bir ters bir düz şeklinde örerek devam edeceğiz ve tamamlayacağız. Evet, düz yüzünde de ilmeklerimi önden alacağım. Bu şekilde ve bir yönde ters bir yönde düz olmak üzere aşağı yukarı 25-30 sıra civarı olabilir. Çünkü bir dikdörtgen elde edeceğiz arkadaşlar. Çok kenarlarının farklı olmasına gerek yok. Dikdörtgen diyorum ama yine kareye yakın bir dikdörtgen olsa yine kedinin formu gayet güzel olur. Bu şekilde başladım 20 ilmekle. Şimdi ben böyle örmeye devam edeceğim. Sonrasını yine birlikte devam edelim. Başladığımız 20 ilmeği 30 sıra boyunca ördük. Şöyle küçücük bir dikdörtgenimiz oldu. Şimdi bir tığ yardımıyla ilmeklerimi şişimden çıkaracağım ve küçük bir parça haline getireceğim. Şöyle önce ilk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi aldım ve tığımdaki ilmekten geçirdim. Üçüncü ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bu şekilde tüm ilmekleri tek tek alıp şişimden boşaltacağım ve küçük bir dikdörtgen örgümüz olmuş olacak. Son ilmeğimi de alıp tığımdaki ilmekten geçirdim. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi ipimi şöyle hafiften uzatıp kesiyorum. Evet. Şöyle bir görüntümüz var. Bakın tersine katlayıp şu kısımdan dikerek
birleştireceğim. İğnemi geçirdikten sonra şöyle bakın, düz kısmını tersine çeviriyorum. Dışarıda kalan kısmı ters yüzü. Buradan şöyle düz bir dikiş atarak burayı birleştiriyoruz. Şimdi burayı diktim, tamamladım. Şimdi hemen şöyle bakın, dikiş kısmı şöyle ortada kalacak şekilde burayı ayarladım. Şimdi burayı da dikeceğim. Şöyle tekrar geri geliyorum. Diğer yönü de dikmek için. Evet, burayı da diktikten sonra örgümü tersine çeviriyorum. İğneyi de yine ipin olduğu kısımdan dış yüzüne geçireceğim. Evet, şöyle küçük bir eldiven parmağı gibi düşünün. Küçük bir kesemiz oldu. Şimdi bu kesemizin içine elyafla dolduracağız. Şöyle az bir miktar elyaf alıyorum ve içine dolduruyorum. Çok böyle sıkış tepiş bir görüntü olmasın diye şöyle gevşeterek dolduruyorum. Şimdi burada bizim ihtiyacımız olan küçük kulaklar olacak. Bu yüzden bakın şöyle minicik bir üçgen şeklinde burayı büzdüreceğim. O yüzden şöyle şurada bir ipimi sağlamlıyorum birkaç kez geçip. Ardından şurayı küçücük bir üçgen gibi düşünün bakın. Alt üst şeklinde dikeceğim, tel yapar gibi ve burayı büzdüreceğim. Şöyle bu kısım büzüştükten sonra burayı da birkaç kez geçerek sağlamlayacağım. Aynı şekilde diğer kısma geçtim bakın. Şurada dikişim biraz potluk yaptı. Burayı şöyle geri çekerek sivri bir görüntü olsun istiyorum. Burada da aynı şekilde şu kısımda bakın, diktiğim kısımda elyaf yok. O tarafa doğru doldurmadım. Oradaki boşluğu da bu şekilde kapatmış olacağım. Şimdi burayı da şöyle büzüştürelim. Daha sonra burayı da sağlamlayalım ve ipimizi keselim.
Şöyle iç kısımdan geçiriyorum, bakın içeride kalsın uç kısmı diye. Daha sonra ipimi şöyle tam dibinden kesiyorum. Evet, bunu bu kısımda bıraktım. Şimdi şöyle ipimi bir miktar aşağı yukarı 30 santim kadar ayırdım. Şöyle bakın. Şöyle bir başlangıç ilmeği attıktan sonra şöyle alt kısımdan tığımı sarıp üstten çıkararak böyle zincir çekerek şöyle küçük bir parça öreceğim. Kedimizin kuyruğu olacak. Bunu 2 kat ipten de yapabilirsiniz. Biraz daha kalın olsun isterseniz. Evet, şu kadar yeterli bize. Hatta bir iki tane daha yapalım. Çünkü kedimizin boyu zaten küçük. İpimi kesiyorum buradan. Çektim şöyle ilmeğimi. Ucunu düğümlüyorum. Bunu da şöyle alt kısımdan dışa doğru geçirdim. Diğer yönden de diğer kalan ipi geçiriyorum. Şimdi bu ipime iğnemi geçireceğim. Ve bu iple birlikte bu alt kısmını büzdüreceğim. Şöyle bir alt bir üst geçiyorum. Sıkılayarak geçeceğim buraları. Şu elyafları da iyice içine yerleştirdim. Bu kısmı iyice dikerek böyle büzüşük bir şekilde bu şeklini muhafaza ederek dikiyorum. Şurada kalan ipim vardı bildiğiniz gibi. Bununla da şöyle düğümleyeceğim. İyice sağlamlaştırdıktan sonra da önce şöyle uzunca kesiyorum, bakın. Daha sonra tığ yardımıyla örgümün içine çekiyorum bu kalan ipleri. Evet. Bakın, bu model yaparsanız zaten istemsiz kendi kendine kıvrılacaktır kuyruk kısmı. Şimdi şöyle elimle yerleştiriyorum, bakın elyafları. Şöyle bir boyun kısmı oluşturdum. Şurada kalan ipimi değerlendireyim hemen. Bir düğüm atacağım buraya. Sıkıca bir düğüm. Birkaç turda sardıktan sonra tekrar düğümlüyorum. Yine aynı şekilde bu ipi de örgümün içinde saklayacağım. Şimdi ihtiyacım olan siyah ip kullanarak gözlerini oluşturalım hemen. İğnemi ve siyah ipimi aldım. Ucu düğümlü, şöyle arka kısımdan öne doğru geçiriyorum. Bakın, böyle geçirirken de düğümü içine çekiyorum. Şimdi bakın, sağ gözünü yapacağız. Bize göre olan sağ gözünü şöyle bir ilmekten geçiriyorum. Şöyle birkaç tur aynı yerden geçireceğim. Şöyle yuvarlak bir görüntü olsun diye. Aynı şekilde diğer gözünü de yapıyorum.
3 kez geçirdim. Bakın üçüncüyü geçireceğim şimdi. Şöyle alttan çıkalım. Gözün alt noktasından. Daha sonra şöyle yana doğru kedimizin bıyıklarını işleyelim. Şöyle bir ilmek daha geçeceğim. Eşit olsun. Yine bir yukarı doğru bir aşağı doğru 2 tane bıyık çizdikten sonra arka kısımdan şöyle iğnemi geçiriyorum. Bakın şöyle bir düğüm atıyorum. Daha sonra yine tam çıktığım noktadan tekrar iğnemi geçirip farklı bir noktadan çıkıyorum ve bu düğümü böyle yine iç kısmı aldıktan sonra tabi elyafın da yardımıyla orada takılıp kalıyor. Şimdi şu ipimi de buradan keseceğim. Uç kısmı zaten düğümlü. Evet, şimdi görüntümüz bu şekilde. Şimdi ağız kısmını yapmak için kırmızı ip kullanacağım. Bunu da yine aynı şekilde düğümledim. Şöyle bir tur sağdan sola geçiriyorum. Şöyle tam alttan çıktım, bakın şöyle. Bunu da şöyle hafif aşağı doğru gerdirecek şekilde batıyorum. Evet, bu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi bunu da aynı şekilde düğümleyip iç kısma saklayacağız kalan ipimizi. Düğümü attıktan sonra şöyle herhangi bir noktadan çıkarak bu düğümü bakın şöyle gerdirdiğimde iç kısma geçiriyorum ve görüntü düzgün bir hal alıyor. Daha sonra yine tam dibinden kesiyorum. Bakın burada kalanı da şöyle örgüyü kıpırdattığımızda zaten iç kısmına geçmiş oluyor. Şimdi kuyrukta kullandığımız gibi şöyle küçücük bir kordon ördüm. Bunu da boyun kısmına süs olarak geçireceğim. Şöyle bağlayacağım ve bu şekilde kalacak. Şöyle iki ucu da sallanacak şekilde. Bunu öne ya da arkaya da çevirebiliriz. Şimdi aparatımıza takabiliriz. Şöyle küçük bir halkam var, bakın. Bu halkayı şöyle gevşetip istediğimiz yerden geçirelim. Daha sonra anahtarlığımızı taktıktan sonra tamamlamış oluyoruz kedi şeklindeki anahtarlığımızı. Sıkıca kapattıktan sonra bu ek yerini şöyle alt kısma doğru geçiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kedi formundaki anahtarlığımız tamamlanmış oldu. İstediğiniz boyutlarda yapabileceğiniz şık, tatlı bir anahtarlık yapımını da birlikte sonlandırdık arkadaşlar. Umuyorum ki beğeneceğiniz bir model olmuştur. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.